Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah. Hadis siq kedue lengan leq bab siq araq leq dalem kitab Riyadhus Shalihin niki, siq berkaitan tentang babur raja. Maka leq kajian siq wah liwat, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman leq dalem surat Toha ayat 48 niki. Kemudian leq ayat siq surat siq kedue niki, Al-A'raf ayat 156, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki jelasan tentang rahmatne siq sanget luas niki, ndeq naraq bandinganne dengan sesuatu siq araq leq bumi langit niki. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah. Hadis siq kedue dateng lengan leq Abi Dzar radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu azza wa jalla. Niki amunne temulai Bapak Ibu dengan kata yaqulu, niki menunjukkan bahwa niki adalah sopoq hadis qudsi niki. Sehingga matan hadis lengan leq hadis siq kedue niki, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Barang siapa yang melakukan satu kebaikan, falahu asyru amsaliha, maka akan dilipatgandakan menjadi 10 kali lipat. Au azyadu, atau mungkin lebih dari 10 kali lipat siq sebutan beruq niki. Sebalikne, wa man jaa bis sayyiati fajazau sayyiatin sayyiatun misluha, au aghfiru. Siapa saja yang melakukan sesuatu kejelekan, maka Allah akan membalas dengan satu kejelekan yang serupa. Atau Aku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan mengampuninya. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah, hadis siq berkaitan dengan jaa bil hasanah niki. Siapa saja yang melakukan satu kebaikan, Bapak Ibu gaweq sopoq pegawean siq bagus niki, maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem hadis niki gen balas ie dengan asyru hasanat, amsalan fadlan minallah. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala gen balas ie dengan 10 kebagusan niki merupakan kelebihan, keutamaan siq teicanin tiang pelungguh siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau balesan niki ie mukarraran asyrun. Mukarraran niki artine berulang kali setiep kebagusan siq tiang pelungguh gaweq niki, Deside Allah tentu gen membalas ie secare berulang kali. Maka napi siq tetafsiran hadis niki siq Imam Al-Baidawi niki, niki merupakan paling kediq lengan leq tingketan niki, aqallu maratibil mudha'afah. Paling kediq tingketan lengan leq penggandaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah 10 niki, leq sekeq kebagusan siq tiang pelungguh gaweq niki. Maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem surat Al-Baqarah niki, ayat 245, ayat 245 niki siq araq leq surat Al-Baqarah, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman niki, napi firman Allah niki, "Man zallazi," niki potongan ayatne. "Man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan katsirah. Niki leq dengan si siapa saja niki atau siapakah yang mau memberi pinjaman niki, pinjaman kebaikan, Allah akan melipatgandakan niki. Allah akan membayarkan baginya ad'afan katsirah. Pelipatgandaan yang cukup banyak niki. Maka ayat niki ie bedoyang sababun nuzul, sebab diturunkan, Bapak Ibu, niki. Ketika niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bedoe niki. Maka leq waktune siq bedoe Rasulullah, "Ya Allah, romboq kebagusan tipaq para umatku." Maka ketika Rasulullah bedoe niki, Bapak Ibu, berdoa maraq niki, ie ampunne turun ayat niki, "Man zalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan katsirah." Siapakah yang mau memberi pinjaman kepada Allah, pinjaman yang baik di jalan Allah, maka Allah akan melipatgandakan pembayaran kepadanya dengan lipat ganda yang banyak. Bapak Ibu jamaah pengajian rahimakumullah, leq dalem ayat niki Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menganjurkan tipaq para hambane niki, ampoqne menafkahkan hartene leq jalan Allah. Maka ayat niki Allah Subhanahu wa Ta'ala seringkali mengulang-ulang ie, Bapak Ibu, bahwa hanya leq sopoq taoq doang niki. Maka leq dalem sopoq hadis pun Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan niki tentang sebabne teturunan ayat niki, sehingga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman maraq niki. Maka Rasulullah nyebutan leq dalem sopoq sabdane, Bapak Ibu, "May yuqridu ghaira adimin wala zalum." Siapakah yang mau memberi pinjaman kepada Allah, maka Allah tidak miskin, Bapak Ibu, dan tidak pula berbuat aniaya. Artinya, dengan sifat ghanine Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maha kayane Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang anjuran untuk te melakukan sopoq kebaikan niki, mbe maraq entan tiang pelungguh bersedekah, berinfak, siq tesebutan dengan qardan hasanah niki, maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala gen memberikan balasan tipaq tiang pelungguh siq menginfakkan sopoq harta benda siq tiang pelungguh miliki niki di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah melipatgandakan dengan lipatgandaan siq sangat banyak niki. Kemudian, leq ayat siq lain niki Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat Az-Zumar niki ayat 10, Deside Allah Ta'ala berfirman, leq potongan ayatne niki, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Nah, niki ya basan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang yang bersabar dicukupkan pahala mereka tanpa batas, Bapak Ibu niki. Nah, artinya leq dalemne siq melakukan kebagusan niki, ie jalanine ie dengan penuh keikhlasan, kemudian penuh kesabaran leq dalam menjalankan perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga nikilah ie dengan siq jaa bil hasanah. Ialah dengan siq niki melakukan sopoq kebagusan, kebaikan niki, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala paling kediq niki tad'ifne, paling kediq pelipatgandaanne niki adalah 10, Bapak Ibu. Au azyadu. Niki atau mungkin lebih. Maka kata azyadu niki, iniqne wau niki, au niki bermakna bal niki. Atau bahkan niki Allah Subhanahu wa Ta'ala gen nambah lebih banyak lengan leq siq 10 niki. Wa man jaa bis sayyi'ah. Siapa saja yang melakukan satu kejelekan niki, pegawean siq ndeqn teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pun gen membalas ia dengan sayyi'atin sayyi'atun misluha. Artinya sopoq kejelekan niki. Amun kejelekan niki tegawe sekeq, Allah gen balas ia dengan sekeq, Bapak Ibu. Ndeq naraq pelipet gandaan malik kejelekan siq lakuang tiang pelungguh siq sekeq niki gen tebales jari selueq-lueqne. Nah, laguq amun kejelekan niki tiang pelungguh lakuang niki, maka niki adalah perbuatan siq gen jauq tiang pelungguh niki tame leq dalem nerake Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au aghfaru, au aghfiru. Atau basan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, aghfiru. Aku akan mengampuninya. Dalam arti ketika para hamba Allah niki leq waktune siq melakukan sayyi'ah niki, kejelekan niki, lalu ia iringi dengan pertaubatan siq teperentah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan taubatan nasuha, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala aghfiru. Allah Subhanahu wa Ta'ala gen ngampunin kesalahan-kesalahan siq gaweqne niki. Nah, niki ya. Kemudian kata qardan hasanan siq araq leq ayat siq beruq niki. Menurut riwayat dengan leq Umar niki ataupun para imam-imam mufasir siq lain niki leq kalangan para ulama salaf, siq temaksud dengan qardan hasanan niki, Bapak Ibu, adalah berinfak leq jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki separuh dengan leq para ulama mufasir memaksudkan bahwa ini niki bermakna memberi nafkah niki kepada bijajari tiang pelungguh, maka niki pun ia termasuk qardan hasanah. Nah, ketika tiang pelungguh mengeluarkan niki, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala gen memberikan pelipat gandaan siq paripurna, siq cukup lueq niki, siq tesebut dengan ad'afan katsirah beruq niki. Kemudian siq ketelu niki leq dalam surat As-Sajadah, Bapak Ibu, siq berkaitan dengan man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha niki. Maka leq dalem As-Sajadah, surat As-Sajadah ayat 17 niki, "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun." Nah, niki ya Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman niki siq berkaitan tentang hadis man jaa bil hasanah niki. Seorang pun tidak mengetahui niki apa yang disembunyikannya untuk mereka. Dalam arti niki adalah bermacam-macam nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat siq sangat sedap, Bapak Ibu, siq menyedapkan qurrata a'yun niki, sedap dipandang mata. Maka niki pun masih adalah nikmat anugerah kebagusan niki siq teicanin tiang pelungguh siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga lanjut leq dalem hadis kudusi niki Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Bapak Ibu, "Wa man taqarraba minni shibran." Barang siapa yang mendekat minni, kepadaku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, shibran, seukuran satu jengkal. Niki pendekatan tiang pelungguh dengan ketaatan siq tiang pelungguh lakuang leq hadepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka taqarrabtu minhu zira'an. Allah akan mendekat, Bapak Ibu, niki seukuran 1 hasta. Niki, in tiang pelungguh melakukan sopoq kebagusan niki tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah niki adalah ia lebih dekat dengan tiang pelungguh niki, bahkan min hablil warid niki, dengan leq urat siq araq leq dalem leher tiang pelungguh niki. "Wa man taqarraba minni zira'an." Siapa saja yang mendekatkan diri kepadaku zira'an, 1 hasta, tentu niki dengan amal soleh niki, dengan ketaatan siq tiang pelungguh tumpuk setiap hari niki, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala taqarrabtu minhu ba'an. Gen ngerapetin tiang pelungguh niki Dalam ukuran jarak sedepe, Bapak Ibu, niki. "Wa man ata yamsyi ataituhu harwalah." Barang siapa yang menemuiku, basan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hadis qudsi niki, "yamsyi ataituhu harwalatan." Yamsyi niki dia mendatangiku dengan berjalan. Ataituhu harwalah. Allah Subhanahu wa Ta'ala niki gen ngerapetin tiang pelungguh niki dengan cara harwalah, dengan jalan siq cepet, Bapak Ibu, niki. "Wa man laqiyani bi qurabil ardi." Siapa saja yang menghadap kepadaku, artinya meninggal dunia, Bapak Ibu, niki siq temaksudan laqiya niki, bi qurabil ardi, dengan membawa kesalahan niki sebesar bumi. Niki, bi qurabil ardi khati'ah, dengan membawa kesalahan sebesar bumi niki. La yusyriku bi syai'a. Namun dia tidak menyekutukan Allah sedikit pun. Laqaituhu bimisliha maghfirah. Niscaya, basa Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, laqaituhu, maka aku akan menemuinya dengan ampunan seluas bumi niki. Nah, niki sebagai balasan, Bapak Ibu, niki, leq tiang pelungguh siq mendekatkan diri dengan kebaikan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq dalem hadis niki, al-hasanah niki tudha'afu ila sab'imi'ah, akan dilipatgandakan sampai 100 pelipatgandaan, bahkan wa ila ad'afin katsirah, sampai pelipatgandaan siq cukup banyak, Bapak Ibu, niki. Nah, sedangkan sayyi'ah niki, pegawean apa, jelek niki, fala tudha'afu, ndeqne gen telipetgandayan, Bapak Ibu. Laguq wa innama hiya sayyi'atun wahidah. Hanya saja ia merupakan sopoq kejelekan doang niki. Jadi en sekeq kejelekan tebales siq sekeq kejelekan. Sebalikne maraq siq beruq, sopoq hasanah niki gen tebales 10, bahkan azyadu, basan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka leq dalem hadis niki pun masih tiang pelungguh sebagai insan niki, sebagai manusia siq senantiasa ya'malul hasanat, senantiasa melakukan amal-amal kebagusan niki, maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala gen mudha'afah ie. Sebalikne maraq siq beruq, ya'malus sayyi'at fala tudha'af. Maka jemaqan antare sayyi'ah dengan hasanah niki, Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala gen datengan ie leq jelo kiamat niki, fa iza jaa yaumul qiyamah wuzinatil hasanat was sayyi'at. Maka jemaqan leq jelo kiamat gen tetimbang due niki hal niki, kebagusan ataupun sayyi'at niki, kejelekan niki. En menang umpama, Bapak Ibu, kejelekanne lengan leq kebagusanne, maka perumpamaan maraq niki, tiang pelungguh la yastahiqqu rahmatu rabbil alamin. Tiang pelungguh ndeqne gen mauq niki, tidak akan mendapatkan, ndeqne gen patut tiang pelungguh gen berhak untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Innama yastahiqqun nar. Hanya saja tiang pelungguh niki gen mendapatkan sebagai balasan, en kejelekan niki lebih lueq lengan leq kebagusanne, maka yastahiqqun nar. Niki balasanne adalah tiang pelungguh lebih berhak niki dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem nerakene niki. Napi sebabne, Bapak Ibu? Niki jazaan bima sana'a. Sebagai balasan lengan leq napi siq tiang pelungguh lakuang berupa kejahatan niki, berupa apa aranne, perbuatan sayyi'ah niki. Maka tiang pelungguh sebagai manusia niki siq tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk senantiasa ta'abbud tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. En tiang pelungguh niki arafa, nenaoq niki annal hasanah bi asyri amsaliha. Tiang pelungguh mengetahui niki bahwa pelipetgandaan pahala kebagusan siq tiang pelungguh gaweq leq dunia niki, maka ampoq tiang pelungguh asra'u ila an ya'mala hasanatin katsirah fil yaum. Maka leq sopoq jelo hari-hari siq tiang pelungguh jalani niki leq dalem kehidupan te sebilang jelo niki, tiang pelungguh tao balesan dengan leq sekeq kebagusan, tebales siq 10, bahkan lebih dengan leq 10 niki. Maka tiang pelungguh ampoqne bersegera niki. Niki makna asra'u ila ay ya'mala hasanatin katsirah fil yaum. Ampoq tiang pelungguh bersegera niki gawe kebaikan-kebaikan siq lueq niki leq dalem sopoq jelo siq leq tono tiang pelungguh araq, Bapak Ibu. Nah, niki ya siq temaknain niki. Hadis niki siq man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Kemudian, idza amilat sayyi'atun fa'mal bijanibihal hasanah tamhuha. Niki leq hadis wah liwat sampunan sampeang, Bapak Ibu. Ketika tiang pelungguh gawe sopoq kejelekan, melakukan satu kejelekan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ampoq tiang pelungguh iringi kejelekan niki dengan kebagusan. Niscaya dengan kebagusan nikilah gen terhapus segala kesalahan atau perbuatan-perbuatan jelek niki. Nah, niki ya makna, "Idza amilat sayyi'atun fa'mal bijanibihal hasanah tamhuha." Seringkali, Bapak Ibu, tiang pelungguh sebagai hamba Allah niki, yatanasa niki, seringkali lupa niki. Kemudian wa yataghafala, seringkali bersifat lale di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa tiang pelungguh mengetahui tentang sopoq kebaikan apabila tiang pelungguh gawe ia, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala gen memberikan balasan 10 niki. Maka ketika tiang pelungguh yansa, kemudian wa yataghafala anil hasanat niki, wala ya'mal illa sayyi'at. Ndeq naraq lain siq tiang pelungguh gawe niki umpama kejelekan-kejelekan doang leq hari-hari kehidupan te sebilang jelo niki. Maka niki yastahiqqu ma yasiru ilaih. Maka nikilah ia dengan siq berhak niki untuk mendapatkan nerakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq siq beruq leq dalem hadis niki, "Wa man taqarraba minni syibran." Sampai akhir hadis niki, Bapak Ibu, niki mengandung makna sai-sai niki mendekatkan diri tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta'ian dengan satu ketaatan, wa huwa bati'un fi ta'ah. Maka leq dalemne siq rapet tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, wa huwa bati' fi ta'ah. Ia terlambat, Bapak Ibu, niki leq dalemne siq menjalankan ketaatan. Laguq walaupun maraq niki, Bapak Ibu, atahu sawabullahi sari'an. Allah pun gen ngicanin tiang pelungguh, memberikan tiang pelungguh pahala dengan segera niki. Walaupun niki, umpama tiang pelungguh niki berniat malam niki temulai niki pengajian siq tepending niki selama bulan Maulid niki. Ampoq tiang pelungguh berniat leq malam niki untuk hadir leq masjid niki, salah sopoq ape aranne ketaatan siq tiang pelungguh gawe niki. Laguq dakaq terlambat maraq siq beruq, Bapak Ibu, wa huwa bati'un fit ta'ah, atahullahu sari'an. Allah gen mempercepet tiang pelungguh mendapatkan pahala niki. Niki cara dengan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga, fa kaifa ya'ti sari'an li ta'ati rabbil alamin. Kumbeqne ampoq te bersegera niki rapet deket tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Niki, Rabbil alamin, Tuhan siq menguasai niki alam niki, siq maha suci, siq maha tinggi niki. Kemudian kumbeqne Allah Subhanahu wa Ta'ala mempercepet pahala niki, Bapak Ibu. Nah, niki, "Wa man laqiyani bi qurabil ardi khati'atan la yusyriku bi syai'a." Leq dengan siq dateng niki menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki dateng menghadap Allah bi qurabil ardi khati'atan niki. Maka kesalahan siq lakuangne niki, Bapak Ibu, laguq la yusyriku bi syai'a. Ndeqne menyekutukan Allah sekeceq pun, Bapak Ibu. Laqaituhu bimislihi maghfirah, bimisliha maghfirah. Allah gen datengin ie. Nah, niki ya makna dengan leq, "Wa man taqarraba minni syibran taqarrabtu minhu zira'an," sampai, "Wa man atani yamsyi ataituhu harwalah, wa man laqiyani bi qurabil ardi khati'atan la yusyriku bi syai'an laqaituhu bimitslihi maghfirah." Artina napi, Bapak Ibu, niki? Walaupun tiang pelungguh umpama terlanjur untuk gawe sopoq kesalahan niki tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq tiang pelungguh masih niki ndeq menyekutukan Allah. Artina napi niki? Tiang pelungguh tidak menjadikan bahwa Allah niki araq tandinganne niki. Araq nidda, nidda niki tandingan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa araq Allah selain Allah niki. Nah, niki tiang pelungguh la yusyriku, ndeqne teparanin musyrik niki. Nah, ketika tiang pelungguh umpama niki gawe kesalahan, lalu tiang pelungguh barengin ie dengan yusyriku billah, maka niki Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne gen memberikan maghfirah tipaq tiang pelungguh. Ndeqne gen memberikan ampunan tipaq tiang pelungguh. Kemudian manusia niki allazi ya'ti bi qurabil ardi ma'asi. Araq sopoq hamba Allah niki siq melakukan perbuatan-perbuatan maksiat, Bapak Ibu. Laguq adraktuhu rahmatu rabbil alamin. Ie mengkemas diriqne, Bapak Ibu, niki, berdandan niki untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan cara napi niki? Untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan dandanan fataba ilallahi azza wa jalla. Maka kesalahan siq beruq niki, lalu iringina dengan apa, yusyriku billah niki. Lalu ampun bertobat dengan niki, Bapak Ibu, tipaq Deside Allah si Maha Agung niki. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh tao bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah yaghfiruz dzunuba jami'a, siq mengampuni selapuq dose siq tiang pelungguh gawe niki. Ia adalah annahu wahdahu, Allah si Maha Esa, allazi yaghfiruz dzunub, niki siq senantiasa ngampunin dose tiang pelungguh apabila maraq siq beruq kondisi tiang pelungguh dalam kondisi khati'ah, kemudian malik menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu tiang pelungguh iringi maraq siq beruq niki dengan kebagusan berupa pertaubatan tipaq Deside Allah Azza wa Jalla niki. Kemudian tiang pelungguh nenaoq bahwa Allah niki adalah yaghfiruz dzunub. Lalu, la ilaha illallah mukhlisan li rabbil alamin subhanahu wa ta'ala taiban min hazihin dzunub, fallahu yaghfirulah. Maka tiang pelungguh malik niki mengucapkan la ilaha illallah dengan secara ikhlas niki li hadapan Rabbil Alamin si Maha Suci niki, dalam kondisi maraq siq beruq taiban niki, ilallah niki bertobat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala min hazihi dzunub, fallahu yaghfirulah. Allah gen memberikan ampunan tipaq tiang pelungguh. Leq samping niki, wa yatakarramu, Allah ngicanin tiang pelungguh kemuliaan. Masya Allah, Bapak Ibu niki. Leq samping dose-dose tiang pelungguh dengan sebab pertaubatan siq beruq niki. Lalu tiang pelungguh mengucapkan la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang disembah kecuali Allah, dengan secara ikhlas tiang pelungguh mengucapkan kalimat niki, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru lahu wa yatakarramu wa yubaddiluhu wa yubaddilu lahu hadhihi sayyi'at. Leq samping kemuliaan siq teicanin tiang pelungguh siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah gen yubaddil niki, Bapak Ibu, mengganti niki kejelekan-kejelekan niki bihasanatin, yaitu dengan berbagai macam kebaikan-kebaikan. Tentu kebaikan niki adalah min fadlihi wa min karamih, dari keutamaan Allah dit kemuliaan dengan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ampunan Allah Azza wa Jalla terhadap para hambana niki azimun katsir, niki merupakan ampunan si sangat beleq. Laguq Bapak Ibu niki araq doang niki. Al-abdu yabda'u fayatubu ilallahi rabbil alamin. Di samping niki wa yakhafu niki. Di samping niki ia takut niki terulang kembali untuk melakukan perbuatan-perbuatan jelek niki di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala la yadfa'uhu raja wal amal li tarkil amal. Maka Allah ndeqne gen menolak napi harepan-harepan tiang pelungguh dengan sebab pertaubatan siq beruq niki. Perbuatan-perbuatan khati'ah siq tiang pelungguh lakuang niki, lalu tiang pelungguh iringi ie, walaupun niki araq tasyrik billahne maraq seberuq, Bapak Ibu. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui pertaubatan-pertaubatan tiang pelungguh niki, Allah akan memberikan ampunan tipaq tiang pelungguh niki. Wa illa fayastahiqqul uqubah. Ndeq teiringi niki dengan amal kebagusan, kejelekan-kejelekan niki, maka nikilah ie siq pantes basen Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dengan niki mendapatkan siq aran nerakene Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ie makne lengan leq hadis siq kedue niki, Bapak Ibu. Kemudian leq dalem kitab niki, wa ma'nal hadisi. Dan makna hadis niki, Bapak Ibu, "Man taqarraba ilayya bi ta'ati." Siapa saja yang mendekatkan diri kepadaku dengan satu ketaatan atau bi ta'ati, dengan taat kepadaku, basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Taqarrabtu ilaihi bi rahmati." Niscaya aku akan mendekatinya bi rahmati, dengan rahmatku. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu, niki menurunkan rahmat niki hanya sopoq leq dunia niki. Laguq, "Inna rahmati wasi'ah." Sungguhnya rahmatku niki, basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah wasi'ah. Sangat luas niki, walaupun sekeq niki. Jemaan niki ne tesempurnayan leq akhirat niki sampai 100%, hanya araq sepersen niki rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dunia niki. Laguq mencakup niki untuk seluruh makhluk, seluruh hambane, baik siq araq leq bumi ataupun siq araq leq langit niki, Bapak Ibu. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah. Wa in zada, in hamba niki, Bapak Ibu, ngeromboq kedekatanne dengan ketaatan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah mengatakan, "Zidtu." Aku gen ngeromboq ie malik dengan tikrorne berulang kali niki untuk melakukan satu hasanah niki, maka Allah mentikror ie pun masih berulang kali niki. Dalam arti, Allah Subhanahu wa Ta'ala gen memberikan balasan siq berulang kali, sehingga nikilah ie siq disebut dengan ad'afan katsirah niki. Kemudian, "Fa in atani yamsyi," jika hambaku itu datang kepadaku yamsyi, dalam kondisi yamsyi, lekaq entan, Bapak Ibu, yamsyi niki berjalan, berjalan kaki niki. "Wa asra'a fi ta'ati," dan ia bersegera menyegerakan diri di dalam melakukan perbuatan taat kepadaku, "ataituhu harwalah," niscaya aku akan mendatanginya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan berlari. Coba bayangkan, Bapak Ibu, niki. Tiang pelungguh dateng leq masjid niki dengan berjalan kaki, maka Allah bersegera dengan secepat-cepatne niki, lekaq niki untuk memberikan pahala tipaq tiang pelungguh. Nah, niki ie makna ataituhu harwalah niki. Niscaya aku akan mendatangi hambaku itu harwalatan, dengan berlari, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai sababtu, aku kucurkan alaihi rahmata, aku tuangkan, aku kucurkan rahmat, basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, alaihi, atas hamba itu. Wa sabaqtuhu biha, dan aku dahului ia dengan rahmatku. Artine, beruq tebeniat doang, Bapak Ibu, gen aning masjid untuk ngaji niki. Wah tiang pelungguh niki wah teliputi siq rahmat Allah niki. Sai niki siq gen mendapatkan rahmat Allah niki? "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Sesungguhnya rahmat Allah niki rapet leq dengan siq melakukan kebagusan. Nah, oleh karena niki maraq siq beruq, sopoq kebagusan siq tiang pelungguh gaweq berupa dateng leq masjid niki untuk menuntut ilmu, Bapak Ibu, maka lebih julu Allah niki memberikan rahmatne tipaq tiang pelungguh. Niki ie makna sabaqtuhu biha. Niscaya aku akan mendahului ia dengan rahmatku. Walam uhwijhu ilal masyil katsir. Nah, niki. Aku tidak membuatnya membutuhkan jalan yang banyak. Dalam arti niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala niki dengan segera, Bapak Ibu, untuk memberikan jaminan rahmatne, pahala siq berlimpah niki leq dengan siq gaweq sopoq kebagusan niki. Sehingga leq waktune siq gen lekaq niki, Allah memberikan jalan siq sangat rapet, ini jauh umpama Bapak Ibu, niscaya Allah gen ngerapetan jalan niki. Niki apabila niatna untuk kebagusan Bapak Ibu. Umpama tiang pelungguh niki lekaq lengan leq poto jembatan siq timuq niki taoq pegedengan tiang pelungguh untuk sampai leq masjid niki, maka Allah gen memberikan kemudahan niki. Dengan langkah-langkah tiang pelungguh niki teitung selapuqne. En umpama langkah tiang pelungguh niki sampai 200 langkah niki leq masjid niki, maka lebih dulu Allah Subhanahu wa Ta'ala niki untuk memberikan liputan rahmatna tipaq tiang pelungguh niki, sehingga tiang pelungguh jelap sampai leq masjid niki. Walaupun maraq siberuq niki dalam kondisi ujan niki, maka niki siq patut tiang pelungguh syukuri betapa beleqne niki rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala siq ngeliput tiang pelungguh leq waktunte siq gaweq sopoq kebagusan niki, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala melipat gandakan ia dengan ad'afan katsirah niki. Nah, niki fil wusuli ilal masyil katsir fil wusul. Maka tiang pelungguh ndeqne gen membutuhkan langan siq panjang niki. Allah niki gen mempercepet langkah tiang pelungguh sehingga sampai leq masjid niki walaupun dalam kondisi ujan maraq niki. Nah, niki ya apabila tiang pelungguh berniat niki untuk menanam sopoq kebagusan niki, sehingga sampena tiang pelungguh leq masjid niki fil wusuli ilal maksud niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala niki memperingan jalan tiang pelungguh untuk mencapai maksud dait tujuan tiang pelungguh niki. Karena tujuan tiang pelungguh dateng leq masjid niki adalah lil ibadah, untuk ibadah. Niki adalah sopoq kebagusan siq tiang pelungguh lakuang. Maka jalan-jalan siq tiang pelungguh jalani niki tejariang niki lebih rapet niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tercapailah maksud dait tujuan tiang pelungguh, napi siq tiang pelungguh niatan dengan leq bale beruq niki. Wa qurabul ardi bidammil qafi. Kemudian makna qurabil ardi niki mendekati isi bumi. Niki umpama beleq kesalaqanne Bapak Ibu. Laguq walaupun beleq kesalaqanne maraq beleq bumi langit niki umpama, taoqne bahwa Allah niki adalah yaghfiruz dzunub. Hamba niki mengetahui Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengampuni segala dosa-dosa hambanya. Hamba itu tahu bahwa Allah niki akan memberikan ampunan, tentu dia melaksanakan pertaubatan-pertaubatan yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Nah, niki makna qurabul ardi bidammil qafi, dengan tebarisang dapen qofna Bapak Ibu. Jadi qurab, wa yuqalu bi kasriha qirab. Qirab niki pada niki walaupun nah bidammi qaf atau bi kasril qaf, wa dammu asahhu wa asyharu. Nah, niki ya si paling sahih dait si paling populer niki. Apabila maraq siberuq niki ente barisan bawaq qofna jari qirabul ardi. Niki ndeqne qurabul ardi. Nah, laguq niki ndeqne menciderai makna, walaupun niki terjadi perubahan harokat ataupun baris niki. Wa ma'nahu, napi pengertian siq araq leq dalem makna qirab atau qurabul ardi niki, ma yuqaribu mil'aha. Ma yuqaribu mil'aha. Artinya sesuatu siq, apa aranne, yuqaribu niki, siq bau ngerapetan niki, laguq terpenuhi hajat tiang pelungguh siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara-cara siq tiang pelungguh laksana maraq siberuq niki, sehingga ketika tiang pelungguh ngerapetin Allah dengan jarak sejengkel, Allah ngerapetin tiang pelungguh lebih rapet dengan leq jarak sejengkel niki. En tiang pelungguh niki adalah lekaq Bapak Ibu, Allah gen berari carane niki untuk memberikan rahmat tipaq tiang pelungguh. Nah, nikilah ia cara Allah Subhanahu wa Ta'ala siq membales sopoq kebagusan siq tiang pelungguh gaweq niki. Maka nikilah ia makna lengan leq hadis siberuq niki siq merupakan hadis qudsi niki, siq mulai matana niki lengan leq, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha," maka ndeqn sampai niki doang balesanne Bapak Ibu, au azyadu. Azyadu niki merupakan fadlan wa rahmatan minallah, niki merupakan keutamaan dait apa aranne rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala siq ngeliput niki sebagai pahala siq paripurna siq teicanin tiang pelungguh ketika nggaweq sopoq hasanah niki ataupun kebaikan niki. Nah, sedangkan kejelekan niki tentu maraq siq beruq niki. Tebales ie dengan sopoq kejelekan niki. Ndeq ne gen telipet gandayan sopoq kejelekan siq tiang pelungguh gaweq, napi lagi maraq ning siq beruq, tiang pelungguh iringi ie dengan pertaubatan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah ie makna "Atbi'il hasanata tamhuha" niki. "Atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Iringi pegawean siq ndeqne bagus niki dengan pegawean siq bagus, niscaya nikilah ie siq gen bau menghapus ie. Tentu maraq siq beruq dengan pertaubatan siq tiang pelungguh lakuang, Bapak Ibu niki. Qala rahimahullahu ta'ala, wa an Jabirin, karing sekeq Bapak Ibu, tiang bacang side due niki. Hadis ketelu niki lengan leq babul raja niki, mengharep tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq dateng lengan leq Abdullah bin Jabir niki. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala meridai ie. Qala jaa a'rabiyun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Leq sopoq waktu, Bapak Ibu niki, Rasulullah kedatangan niki sopoq dengan Arab Badui niki, Arab pegunungan. Ampunne beketuan niki, "Ya Rasulullah, mal mujibatan?" Apakah yang dapat memastikan orang itu untuk masuk ke dalam surga atau dalam neraka? Niki mujibatan niki sopoq amalan siq bau niki memasukkan dengan tipaq surga ataupun neraka. Qala, Rasulullah menjawab, "Man mata la yusyriku billahi syai'a dakhalal jannah." Niki Bapak Ibu. Sai-sai ninggal dunia, Bapak Ibu, laguq ndeqne la yusyriku billah. Ndeqne menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqne miaq tandingan bahwa araq Allah selain Allah niki ndeq. Maka ketika ninggal dunia niki, sopoq dengan niki, maka wah tepastian ie untuk gen tame niki tipaq surgane Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa man mata yusyriku bihi syai'a dakhalan nar." Niki sebaliknya. Sai-sai ninggal dunia niki laguq ie menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Miaq araq bahwa araq Allah selain Allah niki, miaq tandingan Allah, maka dengan niki wah tepastian ie, basen Rasulullah, dakhalan nar. Nah, niki ie siq temaksud dengan mal mujibatan. Napi siq bau memastikan niki bahwa orang niki adalah gen tame leq dalem surga ataupun dalem neraka? Maka tentang syirik niki, Bapak Ibu, salah sopoq niki adalah termasuk ie lengan leq as-sab'ul mubiqat niki, araq pituq dose, dose siq beleq niki. Niki termasuk uququl walidain, niki dengan siq durhake leq inaq amaqne, niki termasuk leq dalem kelompok masih dose-dose beleq niki. Atau nyemateq batur tanpa araq alasan siq benar niki. Niki termasuk dosene beleq niki, faka'annama qatalan nasa jami'a. Teibaratan ie siq Allah Ta'ala seolah-olah nyemateq selapuq dengan niki. Niki beleq dosene, Bapak Ibu, siq aran dengan nyemateq niki. Niki rentetan dengan leq as-sab'ul mubiqat niki, araq pituq kelompok dose siq beleq niki, termasuk syirik niki. Laguq amun tiang pelungguh niki bertobat maraq siq beruq niki, kesalaqanne maraq beleq bumi langit niki, Bapak Ibu. Laguq ie taoqne bahwa Allah niki adalah Ghafiruz Dzunub, ialah pengampun dose. Ampunne kembali niki, taba niki kembali dengan beristighfar tipaq Allah. Kemudian ie berazam, Bapak Ibu niki, untuk ndeq nengen gaweq malik perbuatan dose siq lakuangne, umpame maraq beleq bumi langit niki, dit dose menyekutukan Allah niki. Apabila ie iringi dengan pertaubatan nasuha niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala gen nerimaq. Nah, niki ie makne wa ana aghfiru. Aku siq gen ngampunin ie, basen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq dalem hadis siq ketelu niki, Bapak Ibu, tiang pelungguh mendapatkan pelajaran niki, bahwa siq memastikan sopoq dengan niki tame aning dalem surga ataupun tame aning dalem nerake niki adalah perbuatan syirik. Maka siq tame, Bapak Ibu, niki aning syirkun khafi niki adalah hasad niki. Niki syirkun khafi niki. Syirik siq tersembunyi niki. Napi lagi niki gen benar-benar niki menampakkan diri untuk menyembah araq sesembahan selain Allah niki. Maka niki adalah dengan siq syirik billah. Nauzubillahi min zalik, Bapak Ibu, dan sampai niki. Tiang pelungguh niki yusyriku billah niki. Apabila tiang pelungguh niki yusyriku bihi syai'a niki, maka wah tepastiang niki dakhalan nar. Pasti niki tiang pelungguh gen tame leq dalem nerake. Nah, ketika pegawean-pegawean jelek niki tiang pelungguh lakuang maraq siq beruq niki, lalu iringi ia dengan pertaubatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, taoq te ia Allah niki adalah ghafiruz dzunub, siq senantiasa mengampuni dosa-dosa tiang pelungguh. Maka leq dalem sopoq hadis qudsi pun niki, "Innallaha yabsutu yadahu bil lail wa yabsutu yadahu bin nahar." Allah Subhanahu wa Ta'ala membentangkan imana, Bapak Ibu. Nah, niki maksudna niki Allah gen nerima niki pertaubatan hamba siq bertobat leq malam hari, gen nerima pertaubatan hamba siq bertobat leq siang hari niki. Niki apabila tiang pelungguh lakuang maraq niki, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebesar apapun dosa siq tiang pelungguh gawe, apabila niki tiang pelungguh taoq Allah ghafiruz dzunub, ampoq tiang pelungguh iringi dengan pertaubatan, maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala gen ngampunin dosa salaq tiang pelungguh niki. Nah, niki julu untuk pembuka, Bapak Ibu, niki te memulai pengajian te siq jeda leq dalem pelaksanaan peringatan kelahiran junjungante Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dua hadis niki tentu memberikan pelajaran tipaq tiang pelungguh niki siq berkaitan tentang raja. Napi siq tiang pelungguh harapkan leq dalem dua hadis niki? Tentu sebaliknya maraq siq beruq niki, ente yusyriku billah niki, maka ampoq te berharap niki ndaq te yusyriku billah, ampoq te mendapatkan surgana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq hadis siq kedua beruq niki, sopoq kebagusan siq tiang pelungguh, maka tiang pelungguh gen mengharapkan pahala siq tebales siq Allah dengan 10 bahkan azyadu, Bapak Ibu, niki. Terus telipet gandayan niki penggandaan amal-amal kebajikan siq tiang pelungguh. Nikilah ia makna taqarrabtu niki, "Man taqarraba minni zira'an taqarrabtu," leq dalem hadis beruq niki. Jadi taqarrabtu ba'an niki. Sehingga sampai harwalah niki. Allah berlari carana niki untuk memberikan balasan dengan segera leq dengan siq melakukan sopoq kebagusan niki. Nah, niki ya Bapak Ibu juluq siq bot sampeang leq dalem kesempatan niki. Mudah-mudahan napi siq sampeang leq dalem kesempatan niki tentu te mengharap tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampoq jariang tambahan ilmu tipaq ite selapuq, sehingga leq dalem te siq menjalani kehidupan niki tentu penuh dengan ketaatan leq hadepan Allah, sehingga nikilah jemaq siq gen wuzinat manik siq beruq niki yaumal qiyamah niki. Apakah gen berat timbangan niki ataupun ringan? Nah, niki tergantung bi a'malihim niki, dengan amal-amal tiang pelungguh berupa kebagusan ataupun kejelekan niki. Atas perhatian tiang pelungguh sampeang terima kasih banyak. Atas kekurangan atur katan tiang dalem kesempatan niki, tunas maaf sebeleq-beleqne. Akhirul kalam, summassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.